rak ka theithiam te timi te kha vun chim ka duh. Pakhatnak ah tu bantukin a rung tlau te kan khualipi Hakha langnak ca timhtuahnak kan ti tikah khan tawinak nan theih ciami si ka vun chim kha ka duh i fiang nawn in sport te hna UFC te bantuk paih te hna boxing te hna khi an i ṭhuat lai khan zeidah kan tuah kan ti zumh deuhmi bak khi betting pek cu si cu betting kan thap ti i man thap mi khi ani na te bak lai ani thawng deuh lai ti bantuk kha kan tei bantuk kha nan vun nan mitthlam ah vun cuang ta seh ti ka duh i atu bantuk in CDF Hakha tuna zong ka chim cang bantuk in te ka chim tikah khan CDF dangdang kha ai kawh lo ralkap dang kha ai kawh lo kanmah in tek dirhmun in kanmah sining te kha ka vun chim lai i CDF kanmah Hakha dirhmun tein kan a si zong ah cun ralkap basic kan ti lai cu te nih a herhmi pawl kha ka vun chim lai. Pakhatnak ah ral tei kho ding ahcun ralkap ṭha kan herh timi te kha vun chim ka duh. Mah cu ralkap ṭha kha kan nei maw nei lo maw timi kha van i check ta hau. A hlan ah hin kanmah chan pawl le tu hluan pupa te hna kanmah chan te hna hin Kawlram ka tla a tlami pawl kan ule cu zeidah an chuah zu tama an chuah dih. Zu ding sisai lo in Kawlram an phan i army ram an rak dang hna i ti khan rak dinpi hna i a tampi kan rak theihmi zu tama ti bantuk an i chuah cu. Ni na CDF kan fa kan nau le hi nizan ah kan nau kan ralkap pa pakhat ti kha a rung tlau thong a rak ṭhu te ti khan cu CDF Hakha ka luh hlan ah hin Pathian hi ka thei lo te a min men Khrihfa lawng ka si te CDF Hakha ka luh hnu ah ka piang thar e piantharnak ka co ti cu a sunlawi ning cu te i ramlak tete ah buk kan nei cawnpiaktu kan nei pastor kan nei i kha bantuk tete kha ralkap tha nihin ni CDF pawl he kanmah CDF Hakha dirhmun ka dir ahcun CDF i kan nau len um ruang hin ralkap tha ne chuah timi hi pakhatnak ah ka vun hmuh khawhmi si mah kha ral tei kho ding ah number one herhmi ralkap tha kan si timi kha chim ka duh pakhatnak ah CDF Hakha ram ah zu zong kan khap zu nupi zong ah lo zu zong kan hnu lei ah hmanthlak zong kan rak post ko kha Kawlram lei rak lutmi zu paohpaoh cu rak thlet piak rak din piak dih si timi te kha vun chim ka duh te pakhatnak. A pahnihnak ah minung kan ṭha zeidah her second keimah hi a voi khan CDF Hakha ka tlawn he 2022 si an training kong kha ka hlet tikah training he ka lungkhan rak si lo ngai te. Ti te kan her nunnak cu an i pe cang sinain training ṭhan nei lo cu ral tuk tikah an a tei kho ding dirhmun si lo. Mah tikah number one a training CNA nih ṭha te basic training a pekmi hna kaimi tampi an um mah hna khan i pe chin basic an thiam dih. Second ah vawlei cung ah ral tuk thiammi American ralkap pawl an thiamnak ṭha te kan chimh hna. Kawl ralkap raldo ning zong kan cawnpiak hna. India ralbawipa pakhat hi kan chim i a kan bawmh dengmang cang mah ahcun a rem lo kan cancel i si. A si ko cu tukum zong kan tuah chap le. Thiamnak kha mixed martial art bantuk khan raldo zong kha ralkap phunphun kha thiam hna si ti kan duh i hika in kan mah lei nih siseh an mah lei nih siseh hruaitu hna nih a si khawh chung training hi kan ralkap caah cun training kan pek hna. Atu zong ah biatak tein training na pe peng Hakha CDF timi te kha kan dirhmun chim ka duh. An training an cawnmi ah khan zeitin ral kan do lai train chukle cho chengpalang ah zeitin ral kan doh lai urban operation zeitin khuachung ah inn lakah ti bantuk zong kha biatak tein chim hna i strategy ral an tuk tikah panga pahra pakul 30 ral tuk tikah zeitindah kan kal kan um lai ti bantuk kha biatak te cawng men si timi te kha vun chim ka duh. Cun pathumnak ah training cu kan thiam ti lio training in cawng cang sina ti ti an lio cu ngah lo cu ti rili bak i pei hau kha bantuk in training an neih hnu ah zeidan tuah ti cun CDF kan ralkap bik kan hnu kan president chimmi te si mu Kawlram pumpi han ral do cem kan si bak lai CDF Hakha ti cu CC hruainak CNA tang i ral tukmi vialte chim loin khuachung i khuakeng kap Timit hrawnghrang le khika i kan kawl lei hrawnghrang an tukmi vialte phun ah voi zariat rang lo ral tumi an si. Training kaimi vialte kha ral cheukhat cu training lawng kai na ti khan ral an tu tuk lo mi tampi an um. Tu lio CDF dangdang PDF cheukhat ta chunnak ah ka chim duhmi bom hna puah e lau mi ralkap an um rih meithal a puah e lau mi an um rih cu Asinain kannih cu bom hi kan mipi Hakha hmanh nih khi tu khi mipi pawl hmanh khi bom a puah khi kan i nek cang ti cu. I training an neihmi vialte kha ṭha tein an training kha a hmang cangmi a si. Kum li ral tu cang. Mah caah cun zumh awk tlak dirhmun preparation kan i tuahnak timhtuahnak ah hin Pathian dawtnak in te training tampi kan nei ko timi te kha vun chim ka duh. A ruang cu nai ah kul ka tlawng i Hakha CDF zeihmanh nan tuah kan theih ṭung lo timi an tam pah rih cu. Mah ca hi chim pah hau thei lomi pawl ca te. Rak kan zum ko Pathian min in zum ko sih kan ralkap pawl hi timi te kha ka vun chim duhmi khi si. I cun a hlan lio hin kan rak theih tawnmi cu zei kan tala meithal kuan a limit tuk caah training ka mi pawl le meithal kuan meithal an puah lo ti bantuk ti khan an rak theih cio lai. 2023 ah hin CDF Hakha hi ka ram le kanmah NE supporter te US Canada supporter nih kuan kan cawk piak mi hna ting khat bak si thong som ko le thong riat mah vialte cun puah dih kan ralkap pawl nih. America hin America hin a ummi nan nan theih dih mi si. Meithal kahnak in kal tikah kun khi kun bawm pakhat khi 40 50 si cu nan theih mi si. Kan ralkap pawl Pathian nawlnak meithal zong kap bak mi si timi te kha vun chim ka duh. Meithal puah thiam mi kah thiam mi lawng tein si cang timi te kha vun chim ka duh. Nizan ti ni ah an meithal an hnawh mi le an kuan an hnawh mi ka hmuh hrim cu ka lungkhit tling tuk. An meithal special in neih chun men dawt an hnawh meithal hnawh dang an hnawh tha tein an kuan te hna tu Kawl ralkap an chuhmi kuan te hna khi an chuh cangka tin he an puan an hni an puan an hnawh tlio lakin khopa kuan pawl khi tlio lak tlio lak an hnawt mah cun preparation tha te tuah mi sia ready me si timi te zong kha vun chim ka duh. Cun technology lei zong ah si khawh tawk in drone lei cawn dang zong hi kan chak thluahmah hna. Cun atu bantuk drone tete zong khan an hmuhmi si kan vun cawk piak hna ahcun bom zong hi tha ṭhawng deuhmi zeitin dah ral teinak ah ti bantuk zong kha timhtuahnak tampi kan nei i tuzan in kan tlang aunak a tlangpi simi te Rungtlang Hakha laknak ca hin lungchuak in tunai ka hawi len chim bantuk khan kan kai lai kan tuk lai ti bantuk si lo khan a dot dot a dot dot tein te a tanglei te timhtuahnak he kanmah tawk in ṭha tein kan nei ve ko. Mah ca cun mipi nih kan zum u. A hleice in tuzaan i phaisa rak thomi hna kan nau le kan unau pawl nih cung ka lawm tuk timi kha chim kan duh. I.